masiroha na sumuro. Go puji-puji at totong sumpah rohanami na bungo Tuhan. Ala asi dot holong iroham totong na hupakilalaon kami di bagasan akare-ari ng kubulusan. Alami Tuhan tama rohami madok maulati. Nguay ke Tuhan di naman bungo kami di bagas ni amananyo. Di naman siyala yan ako na sida. Ima dinalaho madalo pasu-pasu anak di huriami dot bolu ni huriami. Mahintay na posona siya bagas joromi. Alani Tuhan bagi rohani darubang. Dinalaw sa tami asa iring-iring nasa lakanami satu bagas joromi. Leho Tuhan tirni hari di hari. Lehong hangi pasong. Sepedaw Tuhan akaadong nabat. Asa tulus saat sinakap ni parumah burunan dahilan nami. Dinarmalang madjaro pamasuk-masuk siap banget joromi. Alani Tuhan marpos niro aruhani di arubam. Asa totok paguguyom Tuhan di akaama dohot ina interlumo bisuh. Asa totok ati ali Tuhan tiur pikiran ni nasida. Dina mangarubi anon akahata lasiaton nami di pegi adat habatahon nami. Leho totok Tuhan gugu na siya koy. Asa margugo na si dari Tuhan asi maroham dalo ma Tuhan ele-helek tanyang nami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus si hokopan mauliate mariho Tuhan amin. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu menanti janjimu Tuhan. Menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu, melayani Tuhan selama-lamanya.
kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu menanti. Puji Tuhan menghidiri di nomor 10 ayat 1 ayat 4. Di Purbadia. Amin. Ibundo Jehovah jalas video ciputu tung naso haduduan do hati bunai. Saya pikir-pikir inauli hamuliamu nasanahi dohot akka barita di halongangan akka nabi nademu. Ikut doras do paraton pamnimotan ni dengan dibasa nagulan. Dalam meruluk-uluk nasida mida hati korang martangiang mereka. Oleh Tuhan dewata amanami nadi banua kijang holo na mengatukon pardongan sari peoni. Di ida holo dongan namion na masakap naing marbagas. Jalan holo nasida memidu pasok-pasok. Itong say tatap manasida di bagasan asin roham pasupasum jalan ramoti ma nasida manhidehite
makahulungin rajai mana sida mahide-hide todi pembarian sama muka jalan berujung di bagasan damai pardongan sarapion masjid tangi homma tangi namion alani asih dobot holong ham amin. hati-hati dohon pikiran menjadi bagasan Kristus Yesus dipakai. Amin. Dengan merlaskan roh kita di hari sadarion hari Rabu tanggal 2 Agustus 2020 matani hatta di yang merlaskan roh kita ala sadarion pajong-jong sadari bene baru itu matoman ni biay dedik nangihu marga hutapea dohot Roma Ulina Lubis di Odo Lasniro Hatta Bola Do Kong Kabatupa secara lembaga adat laho pada jokon pasaribio nasidai buat agama manusia. Jadi ini akan itu hatta diriga amanami inanami khususnya keluarga Gabea do Lubis do Iho Dedek Mengihu Gabea Roma Ulina Lubis keluarga muna tujuan ni arion ima na kasurat di Rutsada ayat 10 di dia tusiho ikut tusi ihutulok dia tusiho maringanan ikut tusiau maringanan bangsom nama bangsoku bebadam nama
ia tusiho lawan ikut tusi tonoku ia tusiho maringana ikut tusiau maringana bangsom nama bangsoku jabatan nama jabatan lima dasar mi arsareke lunak sadili itarmu alani i kadang gainam kita namarlas ni roha non di buta ilinganan na pinarari ni keluarga kapea tangyanta amok kadungan na diju Tuhan dohita sadarion pajong sada ipe na satia sa nagwang non marangnya pun bagi diri itu sedang keluarga nasadia dia tetap tu naagaro kesetia dia sedang jalan di belakang toy muda asal bergerak bagi diri sedia di dalam bulan tu guru di rumah namian di guna kesedia jaga marasi rohan Tuhan merdida keluarga merdida sadabawa merdida sadaburu guru Jorma Nasatia Mbak akhir pemilihan di tahun ini kita buat sedia rasa kuat mulut kabir belakang di mana perdana guru di Sigur no si Madwana guru kabir nanata namasa di Sinaomi Tuhan hamuna keluarga kapea dot keluarga bis ulah-ulana pamuruan na dengan tubuna saluhun manang yakot asa keluarga nasadio diho didik apa artinya anak-anak loh didik sampai menjadi warmu alai ho ngama jadi didik mengibu udapea Roma Ubina Lubis gitu. Roma kanaungi di keluarga muna diri bagi akan kanaungi ala sadio lebah sadio hoina video sadia Lubis boto dosa neneto harus selingkuh ayo do nama baik gadi daksadia gitu. Jadi arong do mere memang beribadah do bukan beribadah layak memang beribadah harus mak buari guru na asimia deh jadi dia pun enggak ada arong be jadi ganggu pikiran ni guru bisa dari gano oke beribadah guru si bau tak dia jadi harus mati mengarang biaya. Jadi guru membayar sedia, guru saya harus somalian non, saya larang so gaya hidup anak muda, do nomor riak kadoman di haboson, adom do nomor ridongan duri di do tulis gaya gaya semua orang kan. Alanya dengar kesetiaan. Apa itu kesetiaan itu? Di sana Tuhan akan peduli dalam melindungi, memelihara, memberkati keluarga Mitolma dan setia. Jadi buang dari kalau pemain kadang kesetiaan bisa kena tantang alaniah sama karungan karena ada kebebasan di kita. Kebebasan Kabirma si orpaina kaninan
Olah dibuka si Naomi satu kebebasan tu ngadua parumeneng dihamu parumek ngadua mula mahamuna tu ngadua muna ai bulu behamuna marham dia dan arong beharap muna sianau gadana tu ada dua ada itu suatu kebebasan terlas rohani siorpa boleh dina boleh beam muli dina rohana alai nolak ni dia mah beritanya nolak nima beritanya. Ketika ada kebebasan bagi kehidupan kita bisa kesetiaan kami mau maka kawan boy olan mula tu kotari tu teh ai kotari no tanda kamu diwaji bede olan mula si guru bison mamula mangrupi na tuana mau pakelapatan na dison manang dibelen saya ini bisa nomor tidak dari nah ada kebebasan dari betul salah jadi bentuk dia mengukur karya jadi bulorok kebebasan unang dah bulok kebebasan inang berbuis di toma-toma di perjalanan dulu dekat mah amu sajian jadi sajian mah mardongan sajian bersuami istri sajian tu marsima dua sajian tu namar hula merburu sajian nang tu agama aku siap sajian wilayah barak berwarna dan ikon zolma sifat mikro sifat dia oleh Tuhan mauliate pilasar nami diari sadarion naik di padang dokoma sada keluarga nasatia inuruban mihok kong ima dedek mangihu kabea doh Romaulina Borubis di Bortibion dari Tuhan pergugui nasida jala tuturi nasida marhide to di Porpadia asa totop gabe ama gabe ina nasatia nasida mararukun paribionna domanna si majuana terlumubi mararukun hapor siaonna tubok koma nagabe madungan persaripeon nanain ina jongjong diari sadario dari Tuhan nang keluarga natoras nasida namar hula-hula merbur keluarga hutabea dohot lubis asa ramutan manasida tuturi nasida merbur darlubobi na padang jokon parsari beonon secara lembaga adat oleh Tuhan saburi nasida gabe di bagasan hasadiau manang yakon parsari beonon jala magudang obat tulomo ni Tuhan atong tor di Porpadia mali Tuhan na parimuntimun parrohau pikiran ni keluarga hutabea dohot keluarga lubis na marhumu rison nang dibutan nami so manele Tuhan leomma arenatiu dihami garuk marsada-sada sama muka ulawon sahat marhaujungan di bagasan hati buur so manele Tuhan keluarga besar lubis naro tubuat nami tu sumenimu kap kiladanon maradat marlas ni roha nasida manadikon keluarga nasida di dua nama ragani roh mendapatkan hami yang arena tuare negari di bagasan las ni roha hami balupa asima roham ali Tuhan di nasida ramoti akka keluarga akka usaha na tinaripon nasida di bagas nabi jalan nalahu mulak nasida na Tuhan tu inganan na maragami matakotok akka bagasna kangamu na badiyaima nagabi pangkiri-kiri si ramoti pardalanan nasida daw parmarani daging ng
Nang hameri Tuhan namar holong roha hubiyam doa kanan yotang nasida namar pungu di bagas joromon manukpak mamasuk-masuk maho di golna marhiti anak Tuhan Yesus Kristus jalma tangiang ele-ele nabi. Amin. Ditahi Muhammadu muaikin yang berbagas. Alai dam tama halat Kristin marbagas somon si bilibi. Atau kami Muhammadu luhatan di mata tarimon tubuh di patroman saripeo di halat Kristin. Dumi topa di mata agam hidup negara mak. Dam dinggan sesara bawai ujung. Kubahin ma di ibana sara buru pagkubi di ibana bahin. Aku di Tuhan Yesus
ganut na baulak ko na niulina, iya soalani na marmainan na kalakos pangalakot do nang namabuat na sirangin atong na pinadumi di bata dan jadi sirangan di Jordan. Songonodo di dok di bata tubawai hamu akabawa kaholongi hamuma pardi hutamu nabi songon Kristus nama kaholongi diai jalan nama ngaleh bumina mengkopsa unang muru kamu dopak nasida ikum marroha amu madongani nasida sangat baik kamu nasida kongon dongan panean di hangguan naso nasida bumi songonodo didok hatani di bata wakka bubur diolo yakka parokuan ma bawa nabi songon pangoluina Tuhan ay bawa hido uluni pardi hutana songon Kristus uluni huyai iko betul Korman, Toman, Mardo kalapoh do harimau mitodi barangi di buru-buru ini. Imana arga dijulu di debata dohot dijulu di jol. Atau songon akka namar parangehon hata di debata maham sumulukuk para sirohau do nabasar dohot hasereho di roham. Masih kaunioniam mahamu dohot masih sia-sia salukut litini roha buru limas panunggahio do panuncahioni jauh masih alai di kijang ni salukut naik masih haholongan mahamu ai ido rau-rau ni nasudin gani dumi damai nasihat baka mengarajai di bagasan rohamu jala saluhut nabi nahimuna marhidi mata mana pabahenan toktom mai marhidi buari Tuhan Yesus asa ibana mengarajai rohamuna doho doho atau ngadiri hamu hata ni dibata taringot turuhun di pardongan saripionit namanungkum ma'au muay tumulo di huwali pamuli didik mangiru marga kapea ulo doho makadang jokon di jolo di bata na upoto saluhut dohot di jolo di akadongan na pungsor na di bangido rohamdo si Roma ulina do tulis na ni kiri mogade domang saribe ulo doho makahologi bani siya nasa roham dohot langlaw siya nasa roham marparangeho parangi na badia rato ibana na ulo doho mga juwadjo agaleon na kung surah umurang parangina jala na so tupa paulahom umanang dari podomu ibana kaima disirang kamatea ang sugut mulu naum sada roham mengeluhi sanai dokma hadis namanung maaw dohot diholenang si Romaulina Morlugis diririn ni si Dedek Ngangih Utapiao baik dengan nasa ibe nauloroho makagandong kon ditululi di rata na upoto sa luhut dohot ditululi dongan na po ison na di bangido rohamdo si Dedek Ngangih Utapiao gali si Morlugis Uludoho makaulong ibana siya nasa roham doon magpangalahon na tuloy maradong po ibana doon magparangehok parangi na badia pabuah alas kristiko jalan nasutupa may lolo kumanan tarikono mo ibana paima isirang kamatean ang sugod mulu naong sada roham manguloy sa lubog na dokma ang sugod atong masih orang tangan siang mahamu bahwa potni pada muna. Na poso ni debatar wau na mabuan hatana ko kamu nakitihite ko orang di bata ama anak kotor di kompadia dua mantok ko kamu na pinadung di bata tanjari sirangan ko. Amin. Di pasu-pasu
jala diramodi Tuhan debatama disodakot tuat debatama buhina Tuhamu jala asima rohana mida dilopakot tuat debatama buhina Tuhamu jala dipasaor rokma damena ultod di minabe. Amin. Kurian itu hatta di hari Sadarion, hari Rabu tanggal 2 Agustus 2020. Rumah Ridele Dedik Mangiut Marga Utabea lahir di Medan tanggal 4 April 1995. Dohot Roma Ulina Bun Lubis lahir di Selangge tanggal 1 Desember 2001. Terpasu-pasu di Huria AKBP Kampung Teladan Seibua Resort Tanjung Ledong Rabu 2 Agustus 2020. Mata di debata matungani parsari Dew Nasida Rut Sada ayat sakon B ia tusiho lau ikut tusi ihutonoku ia tusiho maringanan ikut tusi au maringanan langsung nama bangsoku debatan nama debata Nabi Nadum dibata dan jadi siramon di Jorma. Perdita nama kubasi pas-pas pabagason perdita buina kapuna. Dibagasan lasmi roha kuyata karadeo akteni kau toramu asa pakai hamuma rodo gat. Jadi Silvia sama cenderamata kamu talimat. Jadi jahat-jahat aja nangisi penate. Ide juga. Ya. Nama
puji Tuhan ta. Bodo haroroan ni salu uci leo naring gando nasa ulibasa na manutus. Ubasa kami ma siyan na nilio itu kami pilihan nami tu. Saya jalo na iga dikuat na hutus di julum. Pasu-pasu mahi jala ramoti asa hupar hasiang kami pilihanon. Pati pulun rajomu di tonga-tonga ni muriang dohot di portibion. Buhay ma rohan kami marhiti-hiti turdim. Asalam mutadahami gudong ni sileo-leo itu kami. Asalam girgir kami madok mauliat itu ho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Rap kita madok ditangiang nani ajar kami Tuhan ta Yesus. Alea manani nani Yesus Kristus. Do holong rohani di bata ama. Do pasauran itu di parbadia ma madongani.
Help us.